Mali fo mai whanunga le nei tai a whau, ma le nei a so whau o tātou o lia, ia, i le alofa ma le anga le nei, o lo tātou o tua mo i tātou, o tātou lia le aso lulu nei, o ngā tonu le nei vai aso, ia, po le aso lo na sufitu, o le masina o te sema, lua afe, lua sifulu ma lima. Tau tala maranganga whaalo alo i whailo, tau te tala lo ia, o le tau tuma le au unanga, ali si fongo Samoa le lua api le nei tai au ia mai tātou buanga fo i o tātou whaasalonga ia e au lawa na tātou mua i whaala e le langi lona vi inga i te tawai ia mo tātou sulaina le alofa tau muni muli lo tātou tua mo i tātou me lea o le tātou sani ngā loto le nei tai au ia le ua tāpena ma iai le sunga i le whawhianga inga ia Reverend Petaya Polo Malu mai le ekalesia me titisi i le ofisa i whaleula i le nei tai au. Si o tātou tapo i atu i le atua. O te vivi i atu i ate o e lea li i malo uloto atoa. O te tau atu fo i au vāvenga uma. O te fia ma o oli i ate oe. O te pese lava i lau suafa. Le sili ese. Mātou te talo le li i e lau wanganga. Lau wanganga e whaasoa mai le mautinoa ma le oli o mātou loto. Te fio mai e paptisoina ma whauina le tāpua inga lau whanau. Ina iau mātou tāpua i sauloto ia te oi le nganga atoa ma le whamau ni lau. Te wiso whaula o mātou wole ma te talo atuai. Amen. Tātou vi atu i le vi inga. Oh
faitauina o afioga paia le atua. Skelu lo nom ta upo fast food mal fitu. Faitauina ma le fai upo fitu si e whangata ma se furu ma le lua. Ua outo e fo I whauta. O la au e tele lava I le au vai o le vai tafe. O I le tasi tu ma le isi tu. O na whai mai lea o ia e ia te au. E tafe atu ia vai I lau ele ma folofola. Ma o I le sami. A o atu I le sami. O na whaamangalo ina I lea o le sua sami. Manuia mai le tua I le faitauina o na fionga pa ia. O le manatu au tu o le tusi faitau aso. O le whaatusa o le vai, o le manuia mai le tua. O le whaatusa o le vai, o le manuia mai le tua. O le tusi na faitauina o le whaawauina o le sona mai ananafi. I le whaalinga o le vai tafe mai le malu o le tua. Ai ua o atu la I le sami mate. O le sami mate a whamtalaina o lona winga. O le sami e le ai ma se mea e ola ai. Lona winga e o I se ia o se la au iau tafa ma mea umalawa e le se mea e ola. Peita. Ua li ua le sio manga o le sami mate e whai ma sio manga o le sami ola. I le whai upu e iwa. O mea ola uma foi e fetolofi mea uma e o iai le vaitafe e ola ia. E matua tele foi ia. E ola ai foi mea uma e o iai le vaitafe. O le whaamanuianga mai le tafe. A le vai o whaamanuianga mai le tua. O le vai lea. O le whaalinga lea nei loa e le perfecta o eskiel. O lona au vai le isi tu ma le isi tu. O le whaamanuianga lea. Ua whai mai ua tutupu ai la au e aina. E le mamae o lātou lau. E le uma whaasoa o lātou fua. E taitasi le masina. Ma lona fuata au wā e tafe atu ia I le vai. Whaamanuianga e tele ia. I le vai, I le sami mate ua o atu ia I le tafe a le vai ma ua whaamangalo ina. Ave mai whai salamo. O ia fo I e whaapei o le la au e toto I tafa ane o le vai tafe. E fua mai ona fua I lona lava tau. E leto uru fo I ona lau. Ai manuia mea uma na te whaia. Se whaamalosi fo I leo le tala le lei mo I tātou. A o le whaatusa lea o le vai o le manuia mai le atua. A wā o lo whaatusa le whaalinga lea na I loa le perfeta. O lo o whaatusa I le toe fuata ina o le ola. Ai maise o le mana o le anganga pa ia. E mo moli e le vaitafi. E au mai ai le whaamalo longa ma le ola whaafowina. Whaamanatu tāua. O le manuia o le atua. O le ale tele o le si o manga whaasami mate o whaafita uli o lo taia. A walo tātou wola e turi loa pēr e whaafita uli. Tātou te whisanga I pēr ma ti ngā ma whainga tā. O pua ngā ma whainga tā o le ola. E mauti noa lava e iai taimi tātou te to I lalo ai whao so songa. O le ai se ola whātua le ai se tari tonunga pe tai Samoa. O le ale o ona o le sami mate e ma ngalo lava I tā whenga o le vaiola mai le atua. A vea ia le pepe o ke risi masi tātou whātalitali iai. E whai ma vai tafe ola, ma vai tafe o le manuia, mo so o se tangata. Le ke riso na malingi lava lo na toto, ma tafe atu I le lalolangi atoa. Ina ia mangalo le lalolangi, mangalo oe, mangalo a, mangalo I tātou uma, mai a tātou wangsala. Ono Yesu. Amen. Vi ia oelo mātou tuo, a wā oeo le tua e vi ia pea lava pea, o nei, o tae ao, se ia o lava I le lumana. Mātou talitonu lava ma le loto whātua tua I mea le lei e te tāpena ina ma saunia ma lo mātou wola. E ui le tele o whawhita auli ma lu I tau e whaoso oso ina ai mātou. Ai maise lo mātou iai le whaai wina o le nei tau sanga I le tele o mea fia ma le whei lafia lea li o le larolang. Pei tai le li e tu tasi lava lo lofa. E apo pelepele ina I le soifua ma le olo lo wātu nuu ma lau whanau.
O lea mātou te vi ia I oe lo mātou te mai ma whaafetaia oe. I mea umalava o e whaia I le soifua ma lo mātou wola. Tele vāvenga te tele mea matautia o e le whaia ia te I mātou. Whaamata mata ia I mātou I loa lofa ma louanga le leile li ie. Mātou vi ia whaafetaia oe lo mātou te mai. E le au noa lo le li ie. Mātou whaafetai. Lo tamau a inga whaasoa soa I to tonu si o mātou wātunu. Ai le ngata I leo le ola ma le malosi. Tapu e ina foi o lo mātou wola whaale anganga. Maua I mātou le fia tapu ai. Ma vivi a te oelo mātou tua. Mātou whaafetai mea umalava. Le mana o lo wanganga pa ia e whaalata no nofo malau whanau. E au maia le mauti noa, e au maia le oli o mātou loto. E sufi foi o mātou loto e vivi ma tapu ai a te oi. Whaafetai iau a fionga pa ia o mai a te I mātou. Whailea ma malama I o mātou wala. Ia alo mātou savalinga I whai unga le nei tausanga. Ke riso ma le taulanga le tongi ola na ia tapena. Mo I mātou o tangata le ato atoa le ali. Whamangalo I mātou. Whamangalo Samoa, whamangalo o mātou tangata taito atasi. O a fo I mea o mātou whaia o le tusa ma lau sila whanga pa ia. Ui mangalo mea uma le toto pa ia o Yesu ke riso lo walo na whamalingi ina I lungo le sātau. Ina ia ola le lalo langi anga sala. Alofa mailo mātou tua. Mātou iai le whai ungo le nei tausanga. Mo moli le soifua malo mātou wola. O toyo ni nai vai yaso ma nai yaso. O le nei masina muli o mātou savalia. Ia ono mātou tini lea le whai wino fe au mangaru wenga o le nei tausanga. Talo lo mātou tamai. Ia iai lo wanga le lei mau wha manuyanga. Alofa ngia le whai ngā mālo. Pol kalame whata oto. Maisio se manuia mo si o mātou watu nuu. Ile lumanai. Ia iai au wha manuyanga lo mātou tua. Ia e fiso soani mai fo ilo mātou whatau wa. Ma lo mātou le aunga I lau fe au ma lau tala le lei. Wha soa mai le malosi wha le anganga. Wha soa mai le ola ia te I mātou. Ina ia mawhai o no mātou mōli mauatu ma manu lo wha autanga. Ai mai se o lo soifua manu malo mai le nei lalo langi e langa le to I lalo le tangata le di. Tātou ma oelo mātou tamai. Mātou whātaritali le sami le pepe le whanau mai o le pepe o le kerisimas. Ia e siri o na whapa ia ina o mātou loto. Ia mātou te sami ina ai le soifua mai o lo walo le ali. Ie tausi ma leo ina lo mātou wola lo mātou tua. Ia e lofa ma ia e fesoa soani mai. Ala tu lava la mātou te talo I le suafo Yesu Keriso. Tu mau mai o mātou lunga le manuia o ele atua le tama. Ia lofa ma le file mumoni o Yesu Keriso o lo walo. Ma futa I mātou ma lo wanganga pa ia nei ma so umalava si I o le whaavavau lava. Amen. Maia si o tātou tapo I atu I le atua. O te vivi. O le taimilo watine vaenga le tai ao lea ua se fulu ma le ono minute leo te inei le tula ia e ono I le nei tai ao le tautu mala unanga le si fongo Samoa le tuipi ia ma o le na ua whaafonga fo I le tātu o tunu o le tātu sani ngā lotu tu I nātu le nei tai ao ia e pe ona te ita inai tātou e le sunga le whaafiangainga ia Reven pe taia pola malu mai le ekalesia metodisi I le ofisa I fale ula. Manino le saunoanga ia a le sunga le whailotu po le sunga le whaafiangainga ia I le vai o le ola ia tātou te sulu iai e mawai le ola ia e pei ona iai le aunga aute ia ma le
fe au tāua mo i tātou le nei tai au, ia, e ei fol tantu nunga mani manatu, ua lava matutoi lea i tāo soai, lofi na ngalo mo tātou whanongolongo, ia, i le amatanga le nei aso, o se vai malu, ia, o se malu o le tai au le lei, e te talisua mo tātou maa onai, ia, i le fe au whale nganga i pei ona, tu ina mai, ia, ma fulafulaina, e lana au na mole le ngang wha te tele lau sunga wha whiangainga, Reverend Betaya, ia, e tu sai le tābeneina, o le tātou taulanga, ia, a wale atua, ma lo tātou wale no whai, ia, sanga i piana wha amanianga le soifua, ngāli lua ma le soifua tautua, e lana tovine, ia, ina ia, tapu e ma wha alaina, nia nganga molona ma loi wha vau. Se malolo tātou taimi le osul wala minute te nele i tu lai ono le nei tai au, tātou se mai, ia, tu i nātou fo ia tātou pesipsenga whale nganga, vi ingo le tua e wha mai, tu ali tātou sani ngā lotu, o le nei tai au afale ono, ia, tātou se mai le tātou poklame, Talofa Samoa.
Le polka la me lo fise o komisio ngā ruenga de malo. Talofa ma le laufu fonga fia fia. O le sini au tu o le whaare leo o nanga ina ia vave ma atu tōna le whaatinonga. Ma ia whaia ma le laufu fonga fia fia. Ia whaataua ina le whaare leo o nanga lau tele. Ma ia wha malo sianga tau sile tangata whainga ruenga upa le malo. Ai maise teime tau tuai mo le malu o le atunu. Ia mata ata ma wha alo alo. Ia whaataua ina foifina ngalo whaaria. Ale ma malu o le atunu. E alai pepa fesidi ma le ngaru lue whaatasi ai. Ma le malu lau tele. O le nau ta inga. Ina e tuina atu se au nanga ma le lau fonga fia fia. Ma le wha maoni. E wha mangia ina e so se tasi o le malu le atunu. Ilona vave ma le lei ato otoa. Ma o nei swinga uma e a mata mai ya oe. Wha ma ite swinga le lei. Talofa ma le lau fonga fia fia.
O le taimura watine vaenga o le tai ao le ua toi lua se funu ma le fitu minuta le tona tā leo le itu la e fitu ia e le tautomala unanga ni le si ufonga Samoa tu ipi e le nei tai ao mai ane tātou pesi senga whalenganga me inga o le tua ia le pe on taurunga atu ia e le au bese whangatongo mai Amerika Samoa ia iwi ingo le tua nei tai au a leo tātou se mai lungu tātou potlami Talofa Samoa ia e le nei tai au ia o le tātou potlami foi ia e tu ina tuai le whaatalofa o le whaafeiloai ia e le suafa manamalo Yesu Kirisa lo tātou lii malo tātou whaola e le pa ia mawalunga ia o se tātou tunuu o Samoa na tunu e pele le nganga o tātou tofi o Samoa ia mai lava yo nao te tele si a pa i o neiu Whantalawanto Amerika Samoa nei tau le asolua ia te tau malol so i whomanuia Talofa ni toke lau ia mai sa nei tulangi le Pasifika lo tātou iai ho atu tātou whawhila imol tātou whaatalofa ia i le mamalu tātou tunuu ia mai se so Samoa whelawa se vaenga nei ke lope o loo maua mai o tātou whaasalunga ia whaatalofa atu tātou porkalame ma lo level so fo manuia ia e le nei vaenga le tai au ma lo le langi mama ma lo le folau ia vi ia le tua le o tātou iai e le o ngā tutono le nei vai yaso o le o tātou savalia le afu munimuli o le nei masina o te sema e lona salona sulfitu le nei ia ai te tala tātou le na telefoni le tātou poklami Talofa Samoa e le nei tai au ia mai sa voi le ua te tala foi o tātou o pengo te wha ilangi le tātou Facebook ma le tātou YouTube channel ia e tu ina mai lau wha talofa ma lau wha whiloai ia e le nei vaenga le tai au ai wha talofantu i le sunga ia lia liai aso lofa good morning tai au fau tai au manuia ia o le ua wha ngasolo i foi ia ngā luenga ma tiu til de yaso ia ma whaamanuia le tua whaaftaitele le liai ma nei e o le laina muli ia mai God bless ia whaapena foi manuia tele le tua e mai se matalawati la tau le ua mai mua mai tātou upenga te whailangi ia ma lo le usu awa le siwaenga le ua whato le taimi tusa tātou ia o le siwaenga le ua tau le la tātou la tau le uli o le siwaenga le ufa solo ni manawa ngā ruenga. Ia malipo tulanga pe ona iai ia le tāpidātu mo whainga malolonga. Ia o le po wai ese nawa tātou ia i le tāawilinga o le nei so i whanga. Ia ma le nei o langa lo tātou iai. Ia hatalawantu i le mai o le ainga sālevi i le nei tai au. Ia fio anga mala le whanga te itase pe ona whātunu pa uli fo. Ia wale tūmalon whinangalo. Ia whaatalofa atu tātou porklame mā lo lava le soi whomanuia. Whaatalofa atu fo il maluma pa i ona i mātua. Ia i tutonu maota malawa. Whaatalofa atu le ai o le mātutua i māpui whangalele. Nā lo le soi fua lau le leile nei tai au. Whawhilai whaatalofa. Ia e so se woma so se paanga. Ia a le tautua le nei a le tuipi. Ia good morning. Nā lo lava le soi whomanuia le nei tai au. Whaatalofa fo ia te oe lea ua. Matalia ngā luenga matiuta le ansa fo. Ia, ma lo le usu. Ia, o le ansa fo le nei lea e toi wha alo i fo le tupu nei ansa. E le nei wa yasu. Ia, ma le tua o lea i le. O le fofuanga masani lava na ia le. A le tātou malo. Ia, tulanga fo i le tapol ma i le pei. Ia, awa o le si pei e whetau i ma le pili ota le malo loa. Ia, so lai le whaingaruenga i lau whaingaruenga le mof. Ia, po o i la tau ia e lufi o tātou tamau ainga. Ia, ma whaasoa soa mai ai. Ia, o tātou tamau ainga tulanga pe ona iai a tātou tutongi a mai se lava te leo tangata whaingaruenga le malo. Ia, leana pe i ora vai aso pe i sa o alena se ima vai atu nei. Ia, o lea la wata so mai il pei nei. Ia, le tau maua atu, ia, e triple mai fo il vai aso fo. Ia, o le whaaso so le lei lava lau paketi. Wa vana ia si so mai sia. Ia, tātou wa e mai loa pe ato ia e mai ngā luenga la so sulua na masina o Januari.
Whai lo loa kulo. Ia, sia kako wa mio. Ia, o le mata poto ai rai malanga ia o mai aturu mamau. O le wha putu putu. Ia, o inga e uma mai noa le pei le lesi pei wa ia. Last week, ia, o le vai aso nei. Vai aso fau. Wa le umanga luenga le malo ila so lua sulfa ai lua sulima le Christmas. Ia, lo no winga la e o lo ile aso lua sulima. Ia, tatou whai alo le ami o le loi. O le whaapukupuku a whaapukupuku. A wā le o le a umi. Ia, ona. A e mai tatou ngā ruenga ile aso sulima lua. Ia, a o lawa awa wa ia kungai manguki e whaaputuputu le taimi o le o aso malolo. Ia, le na o le fuafuanga na e pe ona ta o toa ia le tatou tala tupe ia mo tongi lava ia le au whainga ruenga le malo. Ia le pe ona o tala noa mo whai tala tu. Iai, ai o le awiwi le tātou waftanga i lungo pe arunga ngalo le ea le nei vaenga le tai au. Ia o le toi kuata le fitu. Ia po le toi sulima minuti tal fitu le tau nei. Ia o le tātou se mai lo lea le tulanga pe o nei tātou reporti la ta mai le tala le tau. Ia mo le tātou tunumu to ke lau. Tāl fitu mai uam whafonga ia leo lua i whasalo na tātou telefou le nei tai au. Ia, ma lona toi whasalo wina pe atari tu le valu tau nei. O le tulanga pe ona iai a tātou whaamarianga o sui fomas whanau. A whali tu le valu mo le tātou whasoa. Ia, i le tulanga pe ona il tātou pokalami le nei tai au. Ia, umana tua fo ila. O tātou whasalango tu sao. Ea, pe a mai i a tātou tala fo ia tu ina mai le ngana beritani a tawar mai li tau whawhamalo ni sila le tala iwa. Ma tawa lunga tu il tātou kalami Talofa Samoa. O le awhalei tu la iwa o na liule o tātou whasalango le tātou maota fono le tu mau i tōnei mato. Ea, awa fo i le tātou au nanga masani. Ia, o le whasalawina tu sao leo tawar manga. O le fono usu o le pāle mene. Bo taitai o le tātou tunu. Ea, ele awhali tu la iwa tau nei se ia longa lawa mai. Lona winga, ea, ta oto fo i leo tātou porokalami fo ia masani o tāle sifulu, tāle sifulu maltasi, whasolo atu i le awa uli, whasolo atu tāle das se i longa lawa mai, o le altaimi mai, el fono tanga, ea, au tātou ta ita i le nei aso, ea, whatu ato e whangasolo tu fo i lea, ea, o tātou porokalami, e pei ona masani ai, ea, i lea tai au, ma lea tai au. Fuafuanga na, ia waipe o tātou, ia o alawa tātou pokalame te pena, ia once lava ia ia whono tanga al pāle mene o tātou malo, ia ona tōlua umale o tātou pokalame, ia ai awel whamua mua le whasalawina, ia o le tātou whono tanga al pāle mene. Ia, Talofa le tō lunga leina. Talofa, malo le soifua maua manalangi mai rau talainga, malo le usu le nektai au fou. Ia, soifua la wile. Peo se ringo lo fonga ina wa palunga tu le nektai au. Ia, o maua fo le malosi fa tinga malosi le nektai au. Ia, fa tano fatu nei o matua, sunga le fa se inga ia le ifi ma le fritua i le tongo, o lo faife au i vai wase nei, ia o lo nofo i la ue le la whanua i le afi au ngore tongo. Ia, fa talofa kua i le nektai au ia te o rua, ia e maiset sunga le li awa o ia kake ma le wharetua ma le no fua alo. Ia o lo manuia ia seo mātou a inga nei i vai wastai lau whai ngā ruenga, ia lau whale o tiulu. Fa talofa tu i paanga uma le tu e pi, so fea lava se tafa, ia e maise lau whai ngā ruenga mamanu. Ia i lau sunga, ia mai fo ele i lava mai le nei tai au, ia i le anga le lei o le atua. Ia whaatalofa atu i le whaia onga le au pusu o le ua mea ata. Ia malo le soifua, malo le langi mama. Ia talosia ia, talonga le Pasifika i le la tautanga. Ia avatu e se tato au pusu. Ia alu ia i malau sunga le whaia onga. Ia whamenguia le tua i lau talainga. Tai, James. Le nei tai au whamenguia i anta moa atoa. Ia o James le nunga telefoni. Malo whautai tele lau sunga James. Ia, molo sao tai whatalo whamaruia fo i tuitem whaiva lau sunga male. Au whaingan wenga nei aso. Ia whapena fo i soifua. Tai lava soifua.
Ia, o lea ua tala maya ia le tātou to o mai mai vase sunga James ma le lātou whale o tiulu le tai au. Talofa? Toi hua manguia, kapi pepe. Ia, lange me mai lo fionga le tai au. Ia. Esele, mangai o le loko le ri. Ioi. Ai pa kele ngi ulu pongi ao fo u fa funga fa le o ki ao. Non. Wale leo kele o ko inga ma sa wala nga fa so al nga sa wai. O makoi ma losi ma si fonga James le tai au. Le ke o mele te mautinoa. O mai al ma lu tai au. Ya, pil me nga mo au ke lo nga mai mo te kakalo. Ta. I. Ka sia nga fai mo le nga. Na. Le o James le nga loku ma ka ko loku kai au. Ya vai o que por vou ya mai longa marang kala pusu. Ba wale si kala pusu e ku ruma maka ku ngai ku lima. Ya me sa kalila ala yo ngai ku lima yo ngai ruma maka. E alu va sa we. Ya no vaku. Ya ke oi malau pisisi. Ya. Talofa Samoa ko. Mari fo mai. Pangunga le ni kai ao. Upo mai e fio kako wakungu. Kalo faku lo kupai ma lo ko mat. Ya. Pakalo pa lo le ngai kako panga uma le ala leo tu e pi. Ya la leo fo boleva. Ko mai ya le fio kako wakungu. Ya. Pakalo pa foi le ai. Inisi. O lai sei ka mai ka fipe. Vai ka wango pakalo pa pe wa ere fa pe shekala le. Longo winga ngai ke mau ki ngoa e tangata la ika ya oi. E mau ki ngoa ai. Ala fa pe ngai nga fa ka usua we. Sore pipelo i. La wai. Ia me singa ki sira via. Sak vai foi. Wa pi o asar foi vai asar ma sak o poia ka ko to ora. Ora wa ai. Ya i wole bang aru ko inga sa fa lu pule ale ai sa. Ya. Alo va ko foi. Sio kinga. Ngai papa pule mga yo uso mga yo ko fa finge ngai ka sia si o mako kinga ya ko mai. Ya. Ale nga kai dia. Yo la fio nga ko. Fio nga sao ya si pau. Maka ese. Ya. Malainga, pa be ko ile fio nga ya ko bunga fa keke. Ya malainga. Ya me por fe kara nga ya. Mo ya lama. O ya leo lo. Ko sia la fio nga. A ka lo fa ku ni ka yao. Na wo fio nga ma fa ko. Ya. A pe foi ile. São é mau. Quero uma cheiro pele, quero crime. Ioi. Yang ka esse quero anga calamari. Ioi. Ai ka foi a pe mau eu famali so anga sa anga me maria na. Wai ala nga sao. E ala nga fa sao mau. Ia wa foi le kele nga mau ko e mau. Ela percebe. Vai querer nga sa uma pasi. Vai ir esse afe mai ka mai qual pasta. Ya va pe ya pasi pera. Como ai que foi ele vole ka que fica o ele kangu. Ya ai lo kangu mo ni ka ao ya mala ai ngali po. Ya oi leva se pa nga lai fa fonga no ka fil pepe ni ka ao. Ya na ka lo fa ku mo e fa manguia le ku ni yaso. O apo puanga mala singa ya nga ye ka kala vai. Ya ku ria winga nga leo le. Ya pa ka lo voloi. Ka ko ka penge ka le li palmia ya male ainga ka penge ka ni ka ya o sa nya ku fonkanga le nga ka idea ya le palmenge ako ya ko fe kalai nga ka idea fam sim sili male official fam singo ya a pe for ma vss ka na luenga sio ka ko ngu ni yas le alo ku fonkanga ya fam ngwia le ku fonkanga ka inga ni yas yo long fai winga ya fam ngwia le ko ke ni kaya. Tai. Bukan apa ima. Lalu tinggal pe mai ale. Kiuk. Ya mengurang ngoleri meuma. Tai la. Kai ka filpet mora manguyang ngias. Fa tai tele lava no lu molo sao. Ya, tai foi mo family ang nei tai au. Ya, fa pena fo isitala tanto por klame ang leleli ya fo fanga mau ta penanga. Ya, mau pe lo fia mo oli leli. Fa tai tele la mai nonu. Ya, abenga fo Soy foi. Luota si fanu on tanto le telefoni ya toi tala atu mo tanto porlambe Talofa Samoa nei tai au ya pe mai al tanto fa fianga le dei
ia ona tātou se sa alo lea le tātou reporti la tamai le talo le tau ia mo Samoa matoke lau. Ia o le sao le ofe besa le vaeva mai sa le longa le butali sa la fai lea li ie ia ngā le bepe le kirisi masimo I mātou. O le tamle wantini vaenga o le taia o le uato valu minuta le taina talia o le tula fitu ia le manatu tanto se mai fate anto le tanto reporti le nei le tala le tau mo Samoa matoke lau le nei taia o whamutalanga winga lo wā le tau numera valu mo lau whanua o Samoa le na whamawina le ofisa le vai tau i le pensula munu nei tali itu le lima na vau le so lulu sulfitu te sema lu olu lima fa malu sia fautuanga o ti munga mamafa fa malu sia fautuanga o lolonga o winga lolo walu tawi ono a fiailan tunu isi taime le so e a fu mai i se vaenga o pia ma maul ea o lo fa mo moya nga i mai ilungo Samoa mai le tu i saute
O le tulanga ono au mai ati munga I whio lolo whaasolo ina ma mawhai nisu taimi, ai puu whapea nei wila ma whai tili, ma e ono whatu mawina I pea le nama tia vai tafi mino whanga mawalalo e a fia ngofia I lolonga. O le maale ale ai nei o winga o le tau e ono whaawawai I le tai au o le manai, o le ai whaamalusi ai pea whautuanga o lo taua I lunga o Samoa toa. A fianga e ono alia e mai ai timunga ma e mawhani sutaimi e pua hoa masi se e awale no whanga mawalunga ma I lolo vai no whanga I tafa te whaala e ono iai ele le solo whapia lolonga I vai tafa no whanga mawalalo e whatu tau savili I taimi o timunga. Walo ia lo fisa wa I tau, tali I tula e lima, afa lima la fiafia na nei o le amawai ia se isi whamtalanga winga lolo walo tau numereva mo lau whanua lo tātou tunuu. Here's our public civil weather information number 8 for us Samoa, issued by the Samoa Met Division at 5 o'clock on this Wednesday in the morning. Heavy rain advisory is still valid and flood advisory is still valid. Unsettled weather conditions are expected for the group today, which is attributed to the movement of a trough of low pressure which lies to the south over the vicinity. And this system may bring in periods of brief moderate to heavy force and if the thunderstorms, possible to sustain the risk of flooding in rivers and online vulnerable areas. The anticipated severe conditions are forecast to prolong into tomorrow. Therefore, the highlighted advisories remain activated for all of Samoa. Potential impact for Samoa, periods of heavy downpours with poor visibility, fog and slippery roads over mountain passes and ranges, and pulling near roadsides and waterways, possible landslides and flooding in major rivers, as well as low-lying areas. Expect gusty winds during rain. E alena, o le tātou whamatalanga na winga lolo wā le tau numera walu ea mo lau whanua lo tātou tunuu e pēna whamawina le tā lima I le vavea nei. Tātou se mai lea tūlanga peo nei le tātou reporti la tamai o le tala tau ia mo ngata I whane o le tātou o tunuu ia pēna whaena whamawina I le tāli tūlai awha lima I le vavea le so. O winga le tau au so savili lai to lau savili mai mātu I sifol o awhia pia o ngā Sami o Samoa. O se wainga nei ngata I whale ma o ngā Sami I mātu mo le so ma le aso tai au o le angi le lai to lau savili mai mātu I sifa solima lua sol kilometer le tula o ngā luma au mai tasi ma le awha mita le lua mita le maua lunga. Ia whapena fo I ma se wainga ngata I whale ma o ngā Sami I saute mo le so ma le aso tai au la waia o le angi le lai to lau savili mai I mātu I sifo e se fululima lua sol kilometer le tula o ngā lumauma e tasi ma le awhamita. Here's our morning marine forecast situation. Most northwesterly wind affect Samoa's marine waters. For the north marine waters for today and tomorrow, northwesterly winds of 10 to 20 kilometers per hour and waves of 1.5 to 2 meters. And for the south marine waters for today and tomorrow, westerly winds of 10 to 20 kilometers per hour and waves and swells of 1.5 to 2 meters. Ia o le tātonga na o le tāmu le tātou tunuu I le nei vaenga le tai au tātou lau whanua ma tātou ngāta I whale talo wani toki lau ma lo lawa le sui whamanuia o le reporti nei le talo le tāmu o tōle na whamawina le tāle ono le tāu nei o au savili mai mātu I sae lo a fie pia toki lau wa ainga I le tāu moto I lau se I o lea na waluanga le buana nei e le lei se I vanga nai nei timunga puu e feo lolon malo losi o savili mai mātu I sae o le sami sisi I vaenga I ona tuatu o le awa o I niso taimi manaiti munga pupu o le ayai. Here's your morning forecast for Tokelau. Situation in northeast winds. Flow prevails over Tokelau. Focus midnight tomorrow Tokelau. Fine but front brief showers. Moderate northeast winds. Moderate seas. And for Fidel over Tokelau, cloudy periods with brief showers. And as the morning focus we're talking now for this Wednesday morning, we have some more updates for you at 5:30 this afternoon. Yeah,
tulanga nai pe ona il tātou report il tala tau ia mo sa mo mo toke lau e le nei vaenga le tai au fai whaatatawa ia iau fuafuanga ia ai mai se ia o le lava tātou te iai le vai tau fo i le piliota ia o le vai tau susu tulanga pe ne ai o le nganga whaafitai tele mo le atu le pulenga ma le o whainga luenga le ofisa le vai tau ben sulamana nei ia o le ua ta otol tau tonga le tātou tala tau ia e whai whaatatawa iai fuafuanga o le o ngā titono le nei vai aso ia i lawa nisi suia inga lata mai ia staimi o i luma ia on tātou e whai me whaanongo lawa le tātou ofisa o le vai tawa talwai o le o tātono ma le intu lai fitu i le nei tai au ia tātou se mai i le luai whasala wanato tātou talafau o le nei tai au ia pia fo ina tāpenina ia ma whangai nātu e le vaenga o talafau ia i le sila fia i le tātou tunu umelo tupu i le nei a solunu. Talofa lava o talafou mai vai whanua. I talatumua, o ta ua se pepo whaamtalanga mai le mtanga duenga o tina amata mai tai, o le aso tofi le vai asu nei leo le awhai ai se whaalinga tele, o ngā duenga tau lima tina amata mai tai na awai le polokalame, o le mtanga duenga o tina amata mai tai a tina e wafio anga manga fiso o tai, o ta ua o le sui o le alofa, o le polokalame nei na fiso soani mai le malo o saina, ai ua o ngā tele, e whaali ai tale ni sui sui, e le ngata o le sa e leo se lene tina amata te atua i sa wanga, ai ole whaamama a venga i foi, i le atina e ole a inga. E silia i le toa lima se fulutina na awai, ma ole awala lea wa whaama e aina i le polokala me sui sui mo le nei tausanga lua whelua lima, ai ua whaafitaia e le mtanga ruenga, i la tau umana awai, ole whaanau nauta ingaina ia maua e le whaata mau a ingaina, o tina amata maitai, i se o tātou tunu u lale leo Samoa. O lea ua toe tau au fia sui o fio anga o lo whaipa anga male to manga mo e pua ngā tia, ina ia whai atu la whono whaalo toi whale o fio anga, ina ia tau fia isa wanga e pei o na whailo e se pepo whaamtalanga. O sui nei mai upolu masawai i, wa o ngā telelo la tau sao le to manga ua o se poutu, e le au au nanga o le lavea i no soifua, o sa wanga ua le asa lava se aso matutupu, o na wa afianga o le soifuanga ua alia e mai, ma ua le mawhai o na te e nisi, ai ua afia i soifua. Ua ngā rurua whaatasi le mtanga ruenga o tina amata maita i a tina e wa fio anga maanga feso o tai, ma le whaapotaputonga o le to manga, a fio anga, a onga ma whaala potaputonga, ina ia mawhai o na tūla i mai se Samoa ele ave esea, lona file mu. I tala mai le Pasifika, ua atoa le 30% o le atunu o fiti, o whanau o lewa whaamawina le maua i leo la mativa, e leo le leifo i le se o manga o lo o soifuai. I whaamatalanga le te o whaavau malo New Zealand ua whaeloa mai ai i le urua i le poti a le malo. Na whai e fua i lunga o whaamaumaunga na au ina mai li tusi ngai ngoa le tusanga lua whelua tasi. E le ofisa whai numera whaamawina le atunu o fiti. O whanau e peo na ta ua, e le na o se leni la tau te leo maua, ai ua onga le tūlanga o leo o lava i vaenga whaavai o le soifuanga e peo me ai, va inu, a ua onga, au nanga wha soifua maloloina, a toa malawalawa la tau te leo maua. O se tala wha noa noa mo ta itai o lea malo, ai meise i le loa loa o na tangata nuu, ma ua o ngā tele lea li po te wha au Sofia i manatu i vaenga i tau na whaia i matanga ruenga. Ma whaala puta-putonga o lo ngā lulue mo le soifua manuia o whanau. I fiti ina ia sila tutoa i vaenga nei. Ua whaia le tula whono i le malo tonga. O le ale toe talia ina le avatu i ona lau whanua mai isi atunu u.
Ni ta avale ua silia i le ta i se fulu tausanga pe silia tu. Se lau afe ta la tupe tonga le sala le tangata e solia lea tu la fono, e tu se lea ma le faa se fulu tasi afe, fitu se lau limba se fulu waluta la Amerika. Na li patia e le tiofa avau maloa New Zealand, o lea wa ave fo ile avea ile mtanga luenga wafu, ina ia mata i tuhuta ma faa mumoli. E mawhai aio na faa tino loa le finangalo le malo, ma e amata atu ile masina Februari le tausanga fau, o na faa mamalu lea tu la fono. E ui ile te o nisi le tu la fono, ai ua ta maui faa maumaunga loa ia o tu la fono ma faa salanga, ale malo tonga, lea faa unga ua faya e ona taitai. Talafona mo le nei vaenga le aso, manua tele fuafuanga o whianga i balea tunuu. Ia, o le na ua whawhonga le tātou o tunu i tātou talafo i lona lua i whasalo i nātu le nei vaenga le tai au. E pei o nā tamreina ma whonga i nātu le sunga mato i nei sako. Ia, mai le tātou talafo team. E le nei tai au, whawhonga mai ua lona toi whasalo i nātu pe atali tu lai valu i le tai o nei. Ia, o le ua fitu minuta te nei ia li tu lai fitu. Tātou se mai tātou whawhiwhianga. Ia, tātou toi lima i lo lea. Toi te tala tātou lai na telefoni le tātou whasoa e le nei tai au. Ea, o tāma mateine o lea o ngā susā, ma le au talavou, wa le ekali sia metitisi, mai a saun mo teli sala whai, ea whawhiawhia atu, longo whaatu tuila tala, e le whanau mai le mesia.
Tui, tui, male.
Ole taimi na wati ne vaenga le tai ao le o se furu ma le fitu minute te ene le itu la. Oh, itu la e fitu le nei tai ao. Sole, makua I maua ea. Ea, tulanga pe ona iai le tātou a porkalame le nei tai ao. Fatara vatu le sunga iai o se fatu la wano. Ma lolo soi fomanuia. Ele nei tai ao whaaftai tele. Ea, mi iai lava le li il soi fomaleola. Anu ia fo inga luenga matiute o le nei aso. Tulanga pe ona iai ia tātou a musika whangaso solo nei tai au. A tala whātua fo ile malu le antunu. Ia ila tau na wanga mai lunga la tele. Ia po si vaenga sia le na amata malvawe au. Ia po oi fo ina o manawa ngā luenga. Le asafia ngai matiute mawhaiva. Ia o le po ana po malo lava lo sai malo ngā lue. Malo tau atai. Ole mai au tātou telefou le toi tu nā tol tāna vānu. Ia, so o toi lea. Tu ina tu lea maua se whapoponga le tātou reporte le tātou marketi. Ile o ngā titoro leiva yaso. Ia, po le astu langa pe ona iai. Tātou kukulame whangasol solo. Ia, ai mai sole anga I mai le ufai whaatoanga. Ia, wai peo e ala lawana o nā tulituli tātou reporte le tu o mea mata. Ia, ono tulanga lea sila fiai le tātou tunuu. Ia, masila fiai le au fai whaatoanga. Wa asila sila mai le si vai whaatoanga. O lai tele le talo, tele le taamu. Pe ye fua whaapena ia le aso lesi. Pe o ile ila, ele aviala le uka I ol ma ke ki lai kele me le kalu. Ai tanga I mai fo ia le ise taamu. Ia ele ine le ise ufi. Ia whaapea ile ila. Ave loa ka kouka. Ia pe ye fua whaapena. Ia mai se foi. O le sila fia le tele le tātou tunu. Ia tulanga pe ona iai ia whainga whataunga. Ia o tauma whatanga. Whataunga whainga moa singa. Ia mai se lato ele ngi maumanga. Ia po o mua fuina pisi. Ia awa whainga tā fuina nga I utaltala loa. Ia e whai mai se mea mata. Ia po ni a singa tulanga pena. Ia tele mana noa ai ia tulanga pe ona I tā umafa. Ele tātou marketi. Ia e whawhanga maua. Ia misel sila iai. Ia ele mai o le toi whasana winatu. Ia o tātou telefou o le nei tai au. Ai lea ua se fulumala 1 minuti tene leito lai fitu le nei tai au. Ia toi wha o tātou senga musika. Ia taliwa tu e se I whatino nisi o porkalambe. Ia mo tātou li poti le marketi funga lei.
Tele o onga manife au o lo toi to tomo nei upu Christmas. O le loto mawalalo. O wao lalo lavo e whaafu ngalu mambalu ma le ola whaai ai. O le pepe o Christmas. Le soifua mai se ala whatopa. A o le whatau whaale nā. Na afua ai o tatou whaalai. O winga pa ia o le alofa tu noa o le tua. Mo oe ma. Te tala ia o tatou loto soifua ai o ia. I le nei Christmas. Amen.
whana mai e tama mea mea le manuia Awa oiana manorila ele ana ipaia Oia foi olealo le atua soifua a olele o te dia tauatu na me alofa o Yesu na oahu awa e whaingata sama mamalu me asa me alofa oia e avatu me asa me alofa oia e avatu Elo fia fia Tato maua sandia Kone whana mai O Yesu o ione Mesia O ia moi o le whaola O le lala mami uma E i fo uma fo ia te ia Tanata uma A o le nei O te dia Tau atu La me alofa O Yesu Na oahu Awa e whaingata Sama mamalu Me asa me alofa moia E avatu Me asa me alofa moia E avatu Au te visiano O ua e sangia mo le aso
me alofa moia e abatu me alofa moia e abatu
no mai Satatole Mautinoa Betino mai Ea ua ia e o ia o se tamatane Samoa Tahia nei o ia e whai mopane Samoa Tahia nei o ia e whai mopane
Talofa lava o talafou mai vai whanua. I talatumua, o ta ua se pepo whaamtalanga mai le mtanga duenga o tina amata mai tai, o la aso tofela vai asu nei leo le awhai ai se whaalinga tele, o ngā duenga tau lima tina amata mai tai na awai le polokalame, o le mtanga duenga o tina amata mai tai a tina e wawhio anga manga whiso o tai, o ta ua o le sui o le alofa. O le polokalame na nei na whiso soani mai le malo o saina, ai ua o ngā tele, e whaali ai tale ni sui, e le ngata o le sa e lio se lene tina mo te atua i sawanga, ai o le whaamama a venga i foi, i la tina e o le ainga. E si lia i le toa lima se fulu tina na awai, ma o le awala lea wa whaama e aina i le polokala me sui mo le nei tu sangalua whelua lima, ai ua whaafitaia e le mtanga ruenga, i la tō umana awai, o le whaanau nauta i ngaina ia maua e le whaata mau a ngaina, o tina amata maitai, i se o tātua tunu u lale leo Samoa.
O lea ua toe tau fia sui o fio angolo whaipa anga malito manga moe pua ngā tia, ina ia whaia tūla whono whaalo toi whale wa fio anga, ina ia tau fia isa wanga e pei ona whailo e se pepo whaamtalanga. O sui nei mai upolu masawai I, wao ngā telelo lato sao le to manga ua o se poutu, e le au nanga o le lavea I no soifua, o sa wanga ua le asa lava se aso matutupu, o na wa afianga o le soifuanga ua alia e mai, ma ua le mawhai o na te e nisi, ai ua afia I soifua. Ua ngaru le whaatasi le mtanga luenga o tina matama ita ia tina e wa fio anga maanga feso o tai, ma le whaapotaputonga o le to manga, a fio anga, a onga ma whaala potaputonga, ina ia mawhai o na tūla I mai se Samoa ele ave esea, lona file mu. I tala mai le Pasifika, ua atoa le tolu sa 10% o le atunu o fiti, o whanau o lewa whaamawina le maua I le ola mativa, e le o le leifo I le se o mangolo o soifuai. I whamatalanga le te o whaavau māloa New Zealand ua whaeloa mai ai I le urua I le poti a le amalo. Na whaia e fua I lunga o whaamaumaunga na o ina mai li tusi ngai ngoa le tūsanga lua whelua tasi. E le ofisa whainu mera whaamawina le atunu o fiti. O whanau e peo na tā ua, e le na o se le ni rātou te leo maua, ai ua onga le tūlanga o leo o lava I vaenga whaavai o le soifuanga e peo mea ai, va inu, a ua onga, au nanga wha soifua maloloina, a toa malawalawa rātou te leo maua. O se tala wha noa noa mo ta itai o le malo, ai mese I le loa o ne tangata nuu, ma ua o ngā tele lea li po te wha au Sofia I manatu I vaenga te tau na whaia I matanga ruenga. Ma whaala putoputonga o lo ngā lulue mo le soifua manuia o whanau, I fiti ina ia sila tutoa I vaenga nei. Ua whaia le tula whono I le malo tonga, o le ale toe talia ina le avatu I ona lau whanua mai isi atunu u, ni ta ava le ua silia I le ta I se fulu tausanga pe siliatu. E se lau awheta la tupe tonga le sala le tangata e so lia lea tula whono, e tusa lea ma le whaasa fulu tasi afe, fitu se lau limba se fulu walu tala Amerika. Na li patia e le tio wha avau māloa New Zealand, o lea wa ave fo I le avea I le mtanga luenga wafu, ina ia mata I tu uta ma wha mumoli. E mawhai ai o na whaatino loa le finangalo le malo, ma e amata atu I le masina o Februari tau sanga fau, o na wha mamalu le tula whono. E ui I le te o nisi le tula whono, ai ua ta maui wha maumaunga loa ia o tula whono ma whaasalanga, a le malo tonga, lea whaai unga ua whaia e o na taitai. Talafona mo le nei vaenga le aso, manua tele fuafuanga o whianga I malea tunu u. O le taimalo watine vaenga le tai au lea ua ono minute tene litu le valu I le tautonga le undanga le sifonga Samoa tu ipi ya ma ua whafonga le tātou tunuu I le toi whasala wana tu nao tātou telefo ya o le nei tai au mai le sunga ya matoa nei sa ako e bia na tāpinina ya a tātou telefo mo le tātou vaenga mo telefo ya o le whafonga ya I sono whawaponga I le tali tu le lima ia I le awhiawhia na nei ai whamalo lawa lona sai whamalo si malo fo le usu ia te oi na ua amatanga nuenga matu te nei tai a walo le usu a lolo ona sai mal whamalo si mai ia mai se voi pia whai o nai fofua mai whainga whaataunga ia ua mai tau ina volutulanga pisil tātou tunuu ia I le nei vai tau tele na ia tātou tangata la lamba pa ai tunu mamau ia o le ua to ai tau no fo to no tātou tunu ia faitete lava o tau wa faisina fisosi ia il tātou tau ia ile taimi fatala watu ile sunga ia va apoleta gitiona tamanuia ma lo le usu tātou tunu pele le lo mafuta atu I Sacramento I California manuia fai matiu te whenga ia le aso God bless ia fa utai lo sunga va
Manuia fo nei tai au ia I lau sunga malainga. Ai tātou se mai tātou whawhiwhianga staimi alo te mau ia o la mai wonam whaafonga tūlanga pia nei tātou maketi funga lei ia tātou li botu nei tai au oe nā lelo mahuta mai lunga lan tele ia whai maalia mai lava luanga I mai tāla whatua ilo se a Sofia ia masela tau au whainga ruenga le ua a matamata fo I tiu te mawhaiva nei aso ia mahalole la usu mahalole wha malo si mai. Atalo vanto vele sunga ansim salato kamanili chan sami na matautu malifa. Good morning mahalole usu. Ya atalo vanto le fionga ya mahalom salato ofisa na LTA. Ya mai solusi ya dam sunga antema. Ya ma James salato ofenga wenga uma. Ya mahalole so ifumanu ya leita yao. Ma ipo wa inu fala au. Ya ma manatua talisa mahalole ta yao. Ya tulanga pe ona yaile nei ta yao. Pavivia talo besele nato brothers. Ya male pepe. O le Mesia, ia tātou mawaile o le fiafia. Longo I tino tala ua a ave, o le whetui si sa e, ai o se wha a lave. Ai ua na o mako ina iloa ina ole nei chala fia fai mai ole manuia le pepele na valo ia ole o si taulanga fai oie ma fai pule inu malava o ia ole tama ole folanga ia malama Itatu te mangalo ai ile ang sala ole alo le tua le upulea ua le utino matangata Pepesia male fia fa amanuma alleluia Itatu fa manuia le affio mai ole messia Pepesia male fia Fa amanuma alleluia Ye tato fa manuia Le affio mai ole messia Fai mai oia ole alole chua Soi fua na fio mai e la vea I o ita ua Oia ole ala upumoni male ola Ua na o Yesu olo tafa aola Mai ise ala whaatawa Ai o ia lava o le puluvanga Ulana upu fo I e mamana Uana o ia fo I o le whaata I muanga I o taolanga O ia o lo malua papa Pe ao o mai o asoleanga O le o si taolanga Fai o ia ma fai pule inu malava O ia ole tama ole folanga ia malama I tātou te mangalo ai ile anga sala ole alo le tua Le upulea ua le utino matangata Pepesia male fia Fa amanuma alleluia I tātou fa manuia Le affio mai ole messia Pepesia male fia Fa amanuma alleluia I tātou fa manuia Le affio mai ole messia Fai mai oia ole alole Tua soi fua na fio mai e la vea I lo ita ua Oia ole ala upumoni male ola Wana o Yesu olo tafa aola Pepesia male fia Fa amanuma alleluia I tātou fa manuia Le affio mai ole messia Pepesia male fia Fa amanuma alleluia I tātou fa manuia
o ia o le ala upu moni male o la uana o Yesu o tafa aola. E onga mama tautia le fiwa pona aivi. E mawhai o na mali waile tangata pe a onga a fianga o le fiwa o pona iwi. Whanau la iti e pitusili o ni tinga ina i le fiwa pona iwi. Whamamalo si se o manga. Ufi maru ka alone, ma mea whaitu. E whaapale ai vai taunga. Pui lo ainga. Whaamama mea whaitino malapisi e mawhai o na toa i le vai. Whaamama a la vai matali vai. Mata i tū le lei fōlinga wa aia, patūlanga o ngaonga, ai maise o afianga tūnga o le fiwa o pona iwi. Samoa, wawe wa ai se fo mai se fal mai la taratani. Samoa, whaatino nei loa. Le puipuinga o le fiwa pona iwi. Toina, o fea e usu po ye. Ke o te alua tupo le asi la me ta pisa mai ngā tai le whare komiti. Palongo le vaenga lua le polo kikian malo, la foi wapo e kumkumu e ngā kai. Mananga te le ala, awano le leia le si talu sanga ia i mosi masini fo ile e vidi ai la au. Te ilo se palo lolo mau i masini yo. Ui papa, ke haru sa o alai vai tele, ile whale loa mo whatoanga. Te mawai masini le lei, masini anga ta o oi e kuai. Tai te le lava, o te alua tu lai le whare komiti talu sanga ia. No ti e lo le i vai tele se i mata i e masini. Fiu mai lo i tātou la lai funga lei, mai tele wha peasa le longa mo le motu tele i sa la whai. Pe wala au mai fo i numero telefoni 225 251 o wha peasa le longa i le 5-3-1. Pe asia se fo i lunga o penga ta whailangi i le mātou Facebook page. Samoa Agriculture Store Company Limited. Samoa Agriculture Store, helping you grow.
mau male oli oli ua whanau mai Yesu. Pese aleluia ua whanau mai le alini. Oli mau oli oli ua whanau mai Yesu. Oli mau male oli oli ua whanau mai o Yesu. Le ali i o ia, le tupua ia o le fi le mu. Ave o le vi inga, le wha apetai ma le wha amanu. Ilo tātou atua, ma lona alofa ia i tātou. Ua foa ina mai o lona alopele. E tongi ola ina ai i tātou. Hey, hey, hey. Oli mau male oli oli ua whanau mai Yesu. Oli mau male oli oli ua whanau mai Yesu. Pese aleluia ua whanau mai le alini. Oli mau oli oli ua whanau mai Yesu. Oli mau male oli oli ua whanau mai Yesu. Oli mau male oli oli ua whanau mai Yesu. Pese aleluia ua whanau mai le alini. Oli mau oli oli ua whanau mai Yesu. Moli mau male oli oli whanau mai o Yesu i le whaleo manu o toto ai lo tātou tupu o bese besenga o bese ai o angelu o leo leo manu o e i foia Yesu o le au makoi o lo o alo alo mai e fiava ai mai foia Yesu hey hey hey. Oli mau male oli oli ua whanau mai Yesu. Oli mau male oli oli ua whanau mai Yesu. Pese aleluia ua whanau mai le alini. Oli mau oli oli ua whanau mai Yesu. Ia o le whawhiwhianga nau ne vaenga le tai ao moli mau mali oli oli ua whanau mai Yesu. Ina ua se mai le tātu taimi. Ia o lea ua lua solo minuta leo te ine leitu la valu i le nei tai ao. Ia tātu i pelunga le tātu pukalame Talofa Samoa. Ia o tātu musika fo ima tātu pesenga tūnatu. Ia awa lawa le teitu luina. Ia o au tāpenanga i lo wala usu mai. Ia i le nei tai ao lea salulu. Awhale tu la valu tanto se mai whamnianga sui whamas whanau. Ia a o lea fo iwa tumu lunga lea la tele. Ia ua amata fo ina fufusi mai leanga i mai. E le ngata o le mamailu malipa ia lau whainga anuenga. Ia a mai se fo ina i atu o le to tele inga utale papa ingalangala. Ia i le nofuanga o le tato universite au au. O le tato o tunu papa ingalangala o nei le tai au. A whali tulaiva, ia, a matali ai leo le whaunga, ia, a le vaenga fo ilea le TVET, ia, po o le tu whaatasinga atoa lava nā, po le au te lenga atoa le nā, ia, o matata ese fo ia taitasi, ia, e pe o le whaakamuta, ia, o le whainsinia, o le kuka, sui, ia, o le vaenga la agriculture, ia o vanga uma na whapena ia lau palama, lau whailtise, ia o leai tu whaatase lona ma le tātua vaenga le almalini, po la almalini ia le inei, ia i luma atu i o li tūlina, ia a le tātua ufsanei, o lea la whaatase lato whaunga, ia i le tai o nei. O lea wela mai tau ina wale o le vaiason se vai atu nei le na whaatanu ina i le whaunga le tau sanga whaavai. Lea po le foundation ia le sai upi wai la aso lea ua foundation ia po le tau sanga whaavai. Ia lea lau wa mai al tulanga na ia o lea ua whaatanu ina ia le whaunga le TVET i le tau nei whaatasia i ma le vaenga le malini. Ia i le anga i mai whaelto tele. Mana to le wahanga o nga utala wa ile team ia a le tātoa university ia o ina tonu lava lelo whatanu winai ia le whaunga lea ia to tele malanga mai moteli sila whai ia le taupati mai nei mātua ina ua longo tala i tala fia e pe ia o le longo tala
ia o le lalolangi le soifua mai ma le whanau mai le Mesia. Ia whaapena umale la ngona nei mātua la lātou longo tala ia o le whaau usia ua tali, o le whaau usia ua fine nei, ia vi ia le li, ma lo fo ina ialo manai whanau tau mawhai, ia tulanga pe o rai ele ka lena wa o onga le neito sanga atoa, ia o lea ua whaau oe le tama ma le tengi le neita iau, ia walawa nā mea lofa molto ina ma lo matua, e tau ia ai, ia 5 tālai le aso, 5 tālai le aso, 5 tālai le aso, ia tulanga na wha malo, ia le ono sa i fo i le whaatira ina o mea onga, ia ma a o onga neito sanga i le whaingo fie, ia ina i alo ma whanau i lantou malawa whau le so, ia congratulations, malo la wal tau iwi, malo la tau whai, ia a o i lantou fo i wa, ua misi le waan neito sanga, ia toi tang mawhai, toi alo lo wa al tau sanga fau, e le i taitaina uma leo langa o onga, ia ma leo langa o oina, ia o tātou le whanau, ai wha malo la wal ono sai, ia malo le, wha malo si malo le whai mea onga, alo fol te talo, pito la awa dei batua, ia e pe ona iai, i lea tau sanga, ma lea tau sanga. Ia, lo wa ngai la whai o le te anga i ngau tāl tātou wa papa ngalangala. Ia, tau tuana lo sanga le mu, wa e mautinoa. Ia, whai sino tumu o le whaasa sao mai ia lea, whai e anga mai i le tūlea, whale ata wa solo tuai le tūlea. Ia, whai la sina tumu o le anga ia tūlea ngau tāl papa ngalangala. Ai a whai le te anga mai i le tūlea, le atu a le pata ia anga i mai whaasa sao loa i le pi o ngali tonu lea a whenga le mota ia maa ngai sao i loa nga iutai vai vasim whaasa loa tole tātou papangangala ia i lona no whanga ia lona winga ia ave lau wha mua lau saunga le mua mai se tūlanga pe o na pakai ia ta vale ma vaenga umal tātou porkalame ia tālau falta tōlunga leina I kalo fai sol ia lena tato se mas tato fa fianga tato musika le vaingal tai au ia fa wa ule tato wa tala noanga ia ma to tala tato le telefoni This is Steven Walesi featuring DJ New my brother new man name yes sir Quickside Production Merry Christmas to all my families and friends all over the world Lola Lele, Wula Balena, Mialo Basilena, Baby Mo Ita, Wofolina, La Lele Nawa, Paula Balena, Baby Mo Ita, Lola Lele, Wula Balena, Mialo Basilena, Baby Mo Ita, Wofolina, La Lele Nawa. Alofa, mole alifa aola, aso tafaona, manipati boa, aso po iyo fa afia ngai ai nga umalava pai e fa asa singai lunga o matapa nga fa kiupe moli maso o sa alo fia fa asa sui fo iyo langona lue mai lue mai la sai we lue mai Louis, mai, me alo pasili uma lewa yaile, wala balena, me alo pasili na, baby mo ita, wofolinga, la lele
the best of my life is a se o kalanga ka mai kipanga lo mea memo o vale o musika fai whapea e fai ana i sa kumula le ulu whalele lunga mai ka leo ngalo ka fima se me punga mai. Can you feel what I'm saying? Fai whalele life ko lue mai la lue mai la upit lola lele wala ba lena me alo fasilena baby mo ita o polinga la lele na wa ba la lena baby mo ita lola lele wala ba lena me alo fasilena baby mo ita o polinga la lele na wa ba la lena baby mo ita. Ina ia tatou
tau ia whaulave whaposei. Awa tasi atu malawhionga ia utu whasili ia wale ulenga o tātou maketi. Leu tau numerito tere lau whionga utu. Ia sa ole leile a fionga whatalofa le mamalu tele o tātou atunu o le nei tai au. Maua mai le tātou whasalaunga whatalofa po le tātou puponga le pokalame le nei tai au. Ia o le tai au, ia peona tanga ia atu ia le waita tonu o le tātou pale nei le toa tele o le au pai whaatau anga le nei tai au. Tau pati mai ia wapoi whaele le anga a watu ina atu le atunu. Ia, o le amau se istala le whamaino le tātou pokalame. Ai manatu o le whanga solo le tātou lipoti. Ia, mona nei tai au le salulu le mai mai o le tātou atunu. Ia, o tasi nā waenga ua Samoa mai fwere mai mai sila mai o le tātou atunu au whaipata. Le fo yo na taulu mai le si vaenga tele o le tātou atunu. Ia, tūlanga masani wa whataunga. Nei le tātou maketi tau popo lua wha o ngovalu popo sfuta la. O fole tau talo. Ke le talo le fola. Na whakanto solo atulawa i tu pito i luma. Le ma te tonu ia le ngai etu na pito i luma. Ma wal kama ngā karo saiko. A fole karo saiko ia kama maa poanga. Ngau kapenga marfusiru au. Ma solo mai i le isi vaenga nei tonu lava le tātou maketi. Hau whai so se tuai ngā au whai. Au whai pālangi, au whai paka, au whai Samoa. Ia rena, ere o i tāta e whai whakuanga i onga. Au kei loa e mau se kau le leipe a e asi mai. Mau al kau kalo, ke le kalo. Ia rena, bai silo mai kau kalo la po aranga. E maua ko kia lua se furu le kalo i le kalo le kau kalo. Mau al fusiru au, ka la al fusiru au. Lima ka la al kolu popo. Ngaia. Ia o leisi vaenga le popo sfuka la le walu popo. Leisi vaenga tele lea vai e sila mai le tātou atunu. Tele e le tau talo. Pea alfa yatu ko kia lua sfulu kalo le lua sfuka la le kau kalo. Tau i lei ma leo ngā tonu nei vai aso. Nai mai ai foi a whataunga ia maise o kakuwainga malo mai whafo. Kere la kou leu kaungu mai, ma se asi mai. Sau lofe kau i maleu whai Samoa nea mua o ie kako me poeaka. Ka laku whai msiruki. Ia kau o whai Samoa. Ia ngā. Au whai paka, au whai msiruki, au whai Samoa. Ako uru mawhala, ako uru puou. So se vaenga na wei kankalo masalo is kankalo ngai o kankalo e avi fafo. Ia ngā. Mano, taida ba. Kalo mumu ve filoi man kal pai pai. Alo kamale o ko masinga fa masinga. Ma ngai el kalo mapo le lei fo kwa ka ngu mai le sko kele. Pai po ringa le fai. Ya o ke de arnga ako uru au fai kalo. Mau al kalo luas fuka la. Mau al uri mangaia. Ya vai mer kamanga o ka se fapukunga Kau le mana solulu. Ai e o fa kaunga ke mai foi ngai tatu ai nga mai tulu fafo. Kam ya ku ko i le si vai ngania. I ko lava le o te le tatu me mata. Ya sila mai le tatu tulu ko lu fa kalo duas fukala. Le anga e la popoa. Le si vaenga lea, ia le si fo i pai whatoanga lea. Au al kamane al kamamapo lea pai pae. Walu kalo lua sfuka la. Le eiso masa salo, pe whaarifu, pe kao. Pe kau i lei, au le lei e ni a solulu. Ia, ngā,
usa lei la popo o kalo. O fa mari e na ra uas kukala ia pe a sira ka kalo. Pe rua kalo pe ko kalo ka u lei ma la popo. Mau wala ko uru ma fala. A si mai ia fa pena lava ona mau fori pa u mar me arofa il fai fa kuanga ia na kul magu le piko iluma ni ku sifo ka ko maketi si o fai palangi ma ia la poa pia ko la fai pala ia nga le ka fai palangi le kul magu piko iluma laka yo le kule ia tato falainga ke mau ai le kona nga kele o fai pe for kau mai fere fionga ia nga ai nga kaulaki mai ke sa kuala mani maru farkon ya vai nga na ile sila mai le tato tunu to tele le fai fa toanga ya ila mai o isi wa level tau no mai va veao ya o isi level to ai mai sila mai disi na bai nga na wala wa ku le ukala nga salo kama ye o fafo kan kalo nga wa ku lunga ya mal to tela ya se mai tatu maketi ya ele masal salo le lava tele tau mafa kele me mata ia ole na utu wa ye ku le ukala pe se uka papi ko ai avise mea ia sa ole le la fionga yo le uta le yo le wo pe yo le chips le wal o sula le loli le Camilo manya ta le skamu ia wana na file sa ia le samu au nei le wale ai ia wa tau fa yu ka ko pokalapu ia wale le fa fetai mo le avanoa ia ole longo pu ia li lava ia malu telo sa so atunu ia tala po iwa e ngolo i tono sa so market nei ai mana tua a fa ia nga i mai mo fa taunga ia tautua na lava le nei vai tau o lo fai mati mo tautua na lo saunga le mu tono tautua market nei pe ona ia lava le ana tau ale pala po toponga nei o le una i o lo saunga le mu i vai nga uma ia fa ia tautua fa taunga lo mato nga lulu e male ofisa malo ia me se foi la fai nga luenga ia mata i tu foi vai nga uma awa lava saunga le mu se tautua watunu Ole si ui ma le tau lunga na le tātou li poti tu ina atu le tātou maketi nui fulei pe o le masani ai nei tai au le salulu hawhio mai matala mai au le tātou tunu te le vaenga o saunia ia ua mana onga mo whataunga manuia tere ni aso soifua. Ia le masani ai nei tai au le salulu hawhio mai matala mai au le tātou tunu te le vaenga o saunia ia ua mana onga mo whataunga manuia tere ni aso Ia, o le tātou a li potina le tātou maketi funga leile nei tai au e pei ona whaafunga ma iai ia i le tau whaia whaasau tau loa le seto savlio ia whaata se fo ila ma le sunga ia utu whaasili palolo titarama ia o le tamaitai pule le tātou maketi funga lei o le ofisa sili lango ia a le whala poto tonga tau i whala whala whaafosei ia Ua to i tau no fo ile sa o le fionga ia maui ia fatalo vatu lo to fa mau si nei ta ma lo le usu ia fatalo fatu te Filipepe ma lo fo ile tawa ta il nei ta yao ma lo fo ile fonga ile tau tuaina o le mamalo le tatu o tunu fatalo fatu Samoa e lau mai mo fa fonga mai le nei ta yao le si fonga o Samoa le 2AP ia ai maise o le tatu o tunu o lo mafuta mai lunga o penga o fisota inga Talofa ma lo le soifua manuia ma le langi ma tai au matango fiel nei tai au tafili ia whaafitai fo i le sunga ia utu fasili ia ma le vaenga o le marketi i funga lei ia i le tātou marketi nei tai au matango fiel le vava ai atu tele le popo, tele le aufai, tele le talo, tele le mea maka ma itu a inga fuala au ese le tātou marketi i funga lei
Ia malo lava fo tatu watunu una ua fautua mai fo ia utu tafili. A e anga ia tuifunga le fai sau fa tau ni marketi. Fai mari elo sa o la e tau mase se e ue ia itu o le awala i timunga wanga le fai ama pa u ia timunga i mai ai fo i le po ana po ia masitaimi fo nei tai au. E sa le lava tulanga na ia mai se tele o le tātou aturu o ia la tau ia malanga mai aturu mamau tulanga ko ila lea le ngā talu susu ia i tātou tala tau ia la tau ia ngā ia tau tātou maketi fuwale ia e tāu wala malo visili o nai ia le tau tele o tātou o whai whātou anga ia e wale vai sauno mai utu e maua ia le pau ia pe atala noa tulava e mana elo wanga ia tu ia o lai le tangata tonu e ana ia a po o kalo o awhai ia tele pa ua maua na ia te ala tuala o ia e fesini tonu iai ia ma whaile lua whaasoa ia ma maua i se pa umo oe ai ile nei tae au le anga i mai whalifai ngā luenga ia whai maali ia mai lau sa i lunga o le awala sila totoa ia ma awale so ona whaanatinatia o nā fo e sa o ia utu nei tau e tele le mea o le masa e se e lunga la awala tele ia whatalofa tātou wala au le oto e motu mai le oto e motu mai tātou a to o lea ai whapea o ai se aso whanau o le aso se fulu ma le fitu li nei o le masina o te sema lua fe lua sfulu lima ia po o aina soifua mai o le tātou atunu ia o le nai matala atu le leina mo le aso sfulu fitu o te wala au mai ai a whaifo e o an nafi lo was soifua o i pea o nafi la soifua o va ele o le le aso nga fua aso sfulu lima aso sfulu lima na soifua mai va ele ia le ala na alu fa manatu na o ia ia a la tola na soifua mai le aso sfulu fitu wala au mai le tātou leina leo matala atu mo o ele o toi mamau taimi ia ona whaamuta fo leo tātou whaasoa nei tai au ai o le afa o le iwa ia o le ataliwa tuai fo i le maota fono i tuana i mato mo le whaasala lawina tu sa o mai o tau alumanga le fono au au fai tu la fono i le so ia ai mai se o le tu la fono tau whaofi lea o lo o tala noa ina pei ona amatalia i le asoa nafi lena u taltan noa tu mawil tai au nei le whaunga le vainga vai le al TV te malingi ia le so ia tasi fo ila na vaenga ta o le fa solo manatu ai o le vai aso muli nei o mea nei o fa unga ia onga ia e tau ia fo i mai lo ai le tu langa na ia le tau mafai ale fa nau ile nei tau sanga atoa ia manantula tato wa se estato musika maui ia ile nei tai auto i te mai tanto proclame Ina maulano na uwi mai ai letali mana os
le tamile wanti le vaenga le tai au hea o le oto e 5 minuta le ton tala le iwa vavel taimi a maui. Ioe, wa alu le atoa le tato wati i le nei tai au wale o toi mamau fo ina tale o le iwa a tale iwa ia o tato so tai fo i male wale si fa salawa New Zealand mo le tato tala mai nu mamau ma tala mai le Pasifika i le ngangana Peritania. Ia manu te le ina le nei aso Samoa i lato umana soifua mai le asu fitu ta fili ia fa amanuia atu o lato waso soifua ia o tau maua ni aso soifua manuia fia ma le file mu ma ia fa tupuina le atua nisi tausanga se tele maua lau tau malosi maua nisi tausanga se tele awa ia mafutanga fo i tono a inga ia maisi o nuu mai kale sia manuia le nei aso Samoa manuia fo i fa awawina o le tiute tafili le nei tai au mo le tautua ina o le tatou atunu o afale iva fa afonga mai i le tatou whaasalalunga tu sao mai le mau tafono i tuana i mato ia mo le whaawawina o tauanmanga le fono au au whaitu la fono. Ia, whaaftai tele lau tau whamau i anga lefo i le li i tu tam whaival nei tai au. Ia, a mai sal tau runga ino le tātou kalame Talofa Samoa. Ia, le o le awha fia toi tam o le vai eisa. Ia, mai sa maungan mutele sara whain tupu tātou se mai lo lea. Ia tātou tala, ia mai le teo whawa malo New Zealand.